Ladies and gentlemen, let's get ready now to welcome to our Heilala stage this evening, contestant number 8. Contestant number 8, ladies and gentlemen, Miss Haʻapai Tourism, Mele Halaevalu V Malafu, 21 years old. Mele hails from Tongamamaʻo, Niuafoʻou, Taʻaki mo e Aka, Paki mo e Toʻi, ʻOtu Muʻomuʻa, Halalolonga, Vahi Lifuka, Pangai, Haʻapai, and her hobbies include swimming, weaving and fishing. She's a teacher at Haʻapai High School. Teunga tauʻolunga ʻo e Miss Haʻapai Tourism, Mele Halaevalu V Malafu. Tulou, tulou, tulou. Fakatulou mo e talaʻofaki kuo muʻaki, kau lavelave atu ki he kakeʻi tauʻolunga ʻo e kiʻi finemotuʻa ni, ko e Miss Haʻapai Tourism 2019, Mele Halaevalu V Malafu. ʻIsa, ko e kotoa e kakeʻi tauʻolunga ʻo Mele Halaevalu V Malafu, ko e amoamo tama ia ʻa e tahaʻi ʻakau tuʻufonua ʻa Tonga, ka ko e tafenga ʻekonōmika ia ʻa e vahefonua Haʻapai ko e fau. ʻOku fakataka ʻo filohi, pea pao fetuiaki, pea pelukaki fakasialetafa ʻo falangaki ʻi he moʻui lōtolu, he ko hono tekiteki kātoanga ia. Kahoa, vesa, noʻoloto pea mo hono kano teunga ko e lose. ʻOku pelu fakasalusalu pea tui fakamanulua, ke te laukau pea mo fakamanimani ʻo ʻikai ha loto moʻua, he ko e hinehina mo e kulokula, ko e lanu ʻo ikuna. Pea te fū mo teki faiva he kātoanga ni, he ko e fatongia ke fakafua, he ko e pō fetau. Uē, seuke, seuke ko hoku pule ʻoto naʻe ukufi mei he uafu Taufaʻāhau. Pea fakamoimoi ki he matāfanga ʻo e fanga ʻi he sī. Ko hoku lolo tākai ko e aoao kakala ia he kotoa ʻo Haʻapai ke u tākai ʻo fakamaaliʻaki ke u tohoakiʻi e tokanga ʻa e Tonga. Ko hoku fasa ʻulunga ko e hala kuo papa, ko e maʻimoa ia ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, Kuini Sālote Tupou Tolu. Fakaʻapaʻapa atu Miss Haʻapai Tourism, Mele Halaevalu V Malafu. Poʻipoʻi ʻoneʻone, mou pasipasi mai, contestant fika valu, Miss Haʻapai Tourism, Mele Halaevalu V. Malafu. Ladies and gentlemen, contestant number 8, Miss Haʻapai Tourism from the beautiful islands of Haʻapai, 21 years old. Her hobbies include swimming, weaving and fishing, and her future plan is to continue with the family business and to work together with the Haʻapai Tourism Association to improve tourism in the beautiful islands of Haʻapai.